của mor sarkar thang bai kale rang kalan ko rang rong kalan ja ang wai sira so jroma rang kar kisa margan tongman keglang kok borok short film khlai tongnai los kerini Bwta juddo deborma tini osungsa janai thokno yakari kalangmani nangkha sungsaimano salsa jotono o hano eba osungsa janai thokno yakari ma kalangnai aboni bagino tini juddo deborma borong takhu bukhu eba bihi bwsa bwtino yakari kalangmani nangkha oma haikeno borongni nukni bororok tabuk belai keno kha khamlaijak tai kaka koko bahaino anglaijak omo ongkha Cintram Kepara CDS Center Kola Bagan tei Jirania bai khobja haike tabuk nai tongdi joyakarui chini mapliwo sungsaiman kha borongni nukungo kaham krungkhano tonglaijamani tai tongthoklaiui eba manilaiui khakjamung kupulungkhano tonglaijamani paithago tini bini langma jonani nangkha tamoni bagui thwinani nangkha omo bini bufayung los kerino sai khnarnai chini mampilini bisingtui naitongdi joyakarui salbrumno norongnatai bo phunungmai update judo moni debor matan bagi thimani bo kuran kuruga tamni bagi thija tatami sanai abo exercise ro gino istu bu honmanu ayi tam basa ya kiseliar kha ket masih silba borono kam khuzana ba heda ni kiseliar khani khobin nemani karak sabon heda emne kuno ruksuk mane agi rogo kuno oba hayam gata babse drok mane lengkha bo ba ruksuk to kari borok ta da tomo suba ki ekdum taza na ekdum ta da ni haji kuchi ke tongna i nang yang ba heng ke tongna borok suba samu to tam khaimini bo samu ke ko bataon samu khayo bo batawo ibe ke mane no gana oda nok nang aja ni ko pulo pun nok na chet na ke thimani ke nokra thikya na ke tam bataw da thik imani ke aro bata dev dikhebla bo oke ini noko thuli ahni bata thok thanga ke thui ke aro je bin loi tongai ro thungai taimung khangka ba sajaka ke rak jama noko sabai kya ayang dara hai heng tong kya ke thangai nei ke mane bongni stabrok sapai kata basa ya ne oh kenorok botai mon norok saiman ka saiman mani satar ko ge thangai nogui puru bo hai nogui kenoro ekdom rak saja nini tam klai bo nindara kotor sena ekdom asol tana engke busaka korupse busa kormai beri korupsa sela korupsa busu kumorok mbai kena beri plastik so sela kelas ko engke nang ba ke tabuk ni dara ba ke sungsana yakar thangmani pagai nang bo bhai ingjak tongkha bkhau kisa sagut dukhu dana kha ning dara nono khibi klangma bagai agi to mane onek tongtho to ko tongba janaro sajane ko kiri khetana bekas khata omo bo kami klai Cintram ko prapara bolokhe jerania na genung to khoroksa kok brok movie ni short film khaijin bulana nini sinimu anchin short film ka anchin plus gore dum masuk ko final de
dot hambai